Amajambo yawe uvuga avanzwe n'ukwizera kwawe nivyo bigena ukuri k'ubuzima ubayemo. Uko wama wibwira yuko ataco umaze, ko ataco uzoshikako, ko ataco ushoboye, uko wama wibwira yuko kutazotera imbere, uko wama wibwira yuko ukenye, uko wama wibwira yuko ufise imyaku, uko wama wibwira yuko ivyo ukora vyose ko ataho bishika, uko wama wibwira yuko abantu bose ko batwanka, uko wama wibwira yuko ko ataco wimariye canke ko ataco uzomarira abandi, uri mukuri. Kuko uko wama ubivuga niko bigenda vyinjira muri wewe, uko bigenda vyinjira muri wewe niko bigenda uvyizera muri wewe, maze ivyo navyo bigahingura canke bigategura uko ubayeho. Hako rero ugenda uvuga yuko ataco umaze, ahubwo ugenda uvuga yuko guhera uno munsi ndafise ico mariye abandi. Hako uvuga yuko ko ataco uzoshikako, ahubwo ukwiye kuvuga yuko guhera uno munsi ugiye kwiga ingene nanjye ushobora gushika ku kintu gikomeye. Hako uvuga yuko ubuzima bwanje bwose nzopfira mu bukene, canke famille yanje yose yakuriye yavukiye mu bukene nanjye nzobupfiramo, ahubwo vuga yuko naho navukiye mu bukene ndafise amahirwe yo kubaho ntunze nk'abandi bose. Rero shaka yuko ubigira umwitwarariko mu gukarikira no kuraba amajambo ugenda wivugako kuri wewe, kuko uko ugenda uvuga ku buzima bwawe niko bigenda bicika ukuri. Uko ugenda kuvuga ku buzima bwawe niko ugenda uvyizera. Mahatma Gandhi yavuze ngo uko wizera bihingura ivyumviro vyawe, maze ivyumviro vyawe bigahingura amajambo yawe, amajambo yawe agahingura ibikorwa vyawe, ibikorwa vyawe bigahindura habitude yawe, maze habitude zawe zigahindura destin yawe. Bivuga yuko urafise amahirwe yo guhindura uko wiyumvira, urafise ubushobozi bwo guhindura uko uvuga, urafise capacity yo kwivuga ko ibintu vyiza, urafise capacity yo kwiyumvira ku bintu vyiza, urafise ubushobozi bwo kwizera ku bintu vyiza malgré ibihe bigoye, malgré ibihe bikomeye. Mugabo wumve yuko capacity cyangwa ubushobozi bwo kwirabamukiye ukavuga ati: "Guhera uno munsi ndi udasanzwe, guhera uno munsi ndakomeye, guhera uno munsi ni jewe abantu bose banyiteze ko ibintu vyiza, guhera uno munsi ndi w'igikundiro mu bantu, guhera uno munsi ndakora ibintu bikunguka, guhera uno munsi ivyo nzokora byose bigenda biracika ukuri, guhera uno munsi malgré ibintu byose ngenda ndacamwo ndazi yuko naremewe gukora ibintu bikomeye." Urafise ubushobozi bwo kwiraba mu gihe ukavuga ati: "Nsa neza, merewe neza, abantu barankunda, abantu bambonye bararyoherwa, abantu bambonye barumva kugumana nanjye." Ibyo byose ni ibintu uvuga yuko wewe ubwawe ubifisemo inkomezi, ubifisemo imbaraga. Nta muntu n'umwe ashobora kuza kukwaka ubwo bushobozi. Ntukemere yuko habaho umuntu n'umwe akubwira yuko ntacyo umaze, ko atakizoshikako. Même nawe ubwawe ntuwiyemerere yuko ucikwa intege n'ibihe bigoye, ucikwa intege n'amajambo bakubwira, ucika intege no guhomba uhuye na kuno munsi. Ntiwemere yuko ucikwa intege n'ibintu wari wateguye biriko biragenda nabi, ahubwo menya yuko ivyo bintu canke ivyo bintu byose wateguye biriko biragenda nabi biriko birategura akazoza keza kuri wewe. Malgré kuno munsi ibintu ubona, ibintu byose wateguye vyagenze nabi, ibwire yuko ibihe vyawe vyiza biriko biraza. Malgré que ubona ibihe uriko urabamo vyose ari ibihe bikomeye, ahubwo ntukwiye gucika intege. Itere intambwe, witere morale, wibwire yuko ibihe vyanje vyiza biriko biregera, ko ndiko ndaca muri bino bigoye, igihe cy'ibihe bishashe, ko ndiko ndaca mu bihe by'imisozi, igihe cy'ibihe bishashe kirageze kugira nanjye nshobore gutera intambwe mu buzima bwanjye. Novuga yuko uno munsi ndi hano kugira nshobore kukubwira yuko abantu bose ubona bakomeye, abantu bose ubona bashyize ku bintu bikomeye, abantu bose ubona babayeho nabi, abo bantu novuga yuko bashoboye kuba baca muri ivyo bihe wowe urimo. Rero nta mpamvu yo kwica intege, nta mpamvu yo kwibona nabi, nta mpamvu yo kwiyatura kw'amajambo mabi, nta mpamvu yo kwizerera muri buzima bubi, nta mpamvu yo kwibona yuko ataco uzoshikako, nta mpamvu yo kwibona yuko udakomeye, nta mpamvu yo kubona yuko ubuzima kuri wewe bwabaye umukoshi, ko ibintu byose ukora ko bicika umwaku, ko wewe ata ntambwe n'imwe uriko uratera. Nta mpamvu n'imwe yo gusunikira kuri ivyo bintu, ahubwo ufise impamvu yo kuvuga nti: "Naho mbona ndiko ndananirwa buri munsi, ndafise amahirwe yo kwigira ku bantu bateye imbere, ku bantu bakomeye, nanjye ejo nkamera nkabo." Urafise amahirwe yo kwibwira yuko naho mbona ibintu byose biriko bigenda nabi, naho mbona ubuzima kuri jewe busa nk'ubwahagaze, ndafise amahirwe yo kurondera wa muntu ubuzima bwiwe buriko bugenda bwavansa, nkagira kuri we nkatera intambwe. Kuko ntukwiye kwibwira yuko jewe ndi umuntu ananirwa, ahubwo ukwiye kwibwira yuko jewe ndi umuntu niga nateye imbere. Nagomba ndakubwire yuko Mohamed Ali yarashoboye kuba yibwira yuko ari umuntu adasanzwe, yacitse umuntu adasanzwe. Ba Mandela bashoboye kwibwira yuko bakwiye kugira iyi si neza, barashoboye kwigira iyi si neza. Nawe urafise ubushobozi bwo kwibwira yuko ushoboye guhindura ubuzima bwawe, bwo kwibwira yuko ufise capacity muri wewe yo kurema ubuzima wifuza kubamo, maze ubwo buzima ukaburema. Urakwiye kumva yuko nawe ubwawe ufise ubwo bushobozi bwo kuvuga ati: "Nanjye ndafise ubushobozi bwo guhindura isi nkayigira nziza nk'uko ndayibona, nihereye ko jewe nahera nakubo tubanye, maze nkagenda ndagura." Ibyo byose wumve yuko ufise ubushobozi bwo kubibamo. Rero nta mpamvu yo kwica intege, nta mpamvu yo kwiyaturira nabi, nta mpamvu yo kwizera muri négation, nta mpamvu yo kwizera mu ntege nke, nta mpamvu yo kwibona yuko ataco uzoshikako. Malgré ivyo vyose, nagomba nakubwire ko nturi wenyene. Même na jewe ndi hano, hari ivyo bihe bishika nkumva yuko ibintu byose bihagaze, nkabona même n'ubushobozi bwo kukubwira iyi motivation ndiko ndakubwira uno munsi. Mugabo urazi ikintu nama nibwira minsi yose? Aha iki nico gihe cyanjye cyiza ahubwo cyo gukora icyo nahamagariwe, cyo gukora video ku bwawe, cyo gukora icyo numva nk'umuhamagaro muri jewe. Muri bya bihe nyene mba mbona yuko bigoye, aho niyo mvuga ati: "Uyu niwo mwanya mwiza w'ama inspiration, uyu niwo mwanya mwiza wo kwiyumvira ku bikomeye, uyu niwo mwanya mwiza wo kubona umuco malgré que ndi mu mwijima, uyu niwo mwanya mwiza wo kubona inzira ahantu mbona yuko ari ibihome." Rero tudenge hano kugira nshobore kukubwira ati: "Fata uhindure amajambo wiyaturire." Bizoshika unanirwe, bizoshika uhombe, bizoshika umuntu wakunda aguhebe, bizoshika umuntu wari wizeye aguhemukire, bizoshika ibintu byose wabona ko ari byiza kuri wowe bigende nabi. Mugabo ntihazokigera hashika igihe uzokwibwira ati ngo: "Ni ukuri nacyo nzovamwo, ni ukuri nacyo maze, ni ukuri ibintu abantu bose bankunda barampemukira, ni ukuri jewe ndafise imyaka." Ivyo nizo kwigera uvyibwirako, kuko wowe siyo uri kuribwira. Mugabo uko ugenda wibwira ayo majambo, niyo azocika ukuri kuri wewe. Rero sinifuza yuko nawe uzogenda wibwira amajambo nk'ayo acika ukuri kuri wewe, mu gihe ayo majambo atari uko kuri wewe. Ndagomba ndakubwira ko uri udasanzwe, ko uri umuntu akomeye, ko twese isi yose yiteze ko ibintu bikomeye Imana yashize muri wewe. Ndagomba ndakubwire yuko ufise umugisha udasanzwe, abantu twese tukwiteze. Ndagomba ndakubwire yuko twese turi hano, amaso yacu yose ahanze wewe, ahanze indoto yawe, ahanze projet yawe, ahanze icyifuzo cyawe wifuza gushikako, kugira dushobore kukibénéficier. Uri hano kugira urendre iyi monde kuba meilleur gusumba uko wayisanze. Uri ngaha kugira ushobore guhindura ibintu, uri ngaha kugira ushobore guteza imbere igihugu cyawe, uri ngaha kugira ushobore guhindura ubuzima bw'umuryango wawe, uri ngaha kugira ushobore kwikura mu ntambwe iyi umuryango wawe wagushizeko, witeze ku yindi ntambwe. Nicyo kintu kintu no guhamagara k'uwo munsi: ushobore gukora ibishoboka byose, uhagarike ayo majambo yose yo kuguca intege, uhagarike ayo majambo yose yo kwiyaturira kw'amajambo mabi, uhagarike ayo majambo yawe yose aza gukonstruiza système yo kwizera mbi muri wewe, bitume iyo système yo kwizera nabi muri wewe ikonstruiza ubuzima bwawe, ubuzima bubi muri wewe. Ni ukubwira yuko urafise amahirwe yo guhindura ubuzima bwawe. Mugabo ubuzima bwawe nta wundi muntu aza kubuhindura atari wewe. Wewe uherewe uno munsi nyene urafise ubushobozi bwo guhindura ubuzima bwawe, mugabo nta wundi muntu aza gukora ivyo wewe wari gukora mu kibanza cyawe. Ni wowe gukora ivyo ukwiye gukora.